Ndi mbuye wanga wandikonda, ndikamapemphera iye amayankha. Ndi mbuye wanga Yesu yekha, wandikasala kudya iye amayankha, amayankha, Yesu amayankha, wondikamapemphera iye amayankha, amayankha, mbuye amayankha, wondikasala kudya iye amayankha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 11 June 2024, ulendo, subtopic, gawo kapena kuti ntchito ya Israeli pa ulendowu. Believer, tili mgawo lanji? Dzulo tinali pano, timaona ife gawo la wansembe, ntchito za ansembe komanso Alevi, ndipo ife tinaona kuti ali ndi chintchito chachikulu kwambiri ku chihema. Believer, ndi opereka nsembe awa, ndi olandira, ofukiza awa, ali ndi room lapadera limene amakambirana onga ansembe. And ansembewo, pali ansembe akuluakulu ndi pali ansembe ang'onoang'ono. Amene amafika kumalo opatulikitsa nkupereka nsembe amakhala mkulu wa nsembe, kupereka nsembe za anthu komanso za iye mwini, kupepesa, kupembedzera kuti chopweteka chisagwere Israeli. Ali ndi ntchito, ali ndi gawo ansembewa, ngojijilika, aukangalika ku chihema, ali ndi udindo mkatimo. Ndiye Baibulo zimanena kuti, tinawerenga ife dzulo kuti Aroni aupasidwa Alevi kuti athandizire. Achita kunenetsa Jehova, ndakupasa awa ngati mphatso, akuthandize ntchito, ugwire nawo limodzi kuti zinthu zilongosoke, mkwiyo wa Jehova usayakenso ngati mbuyo. Believer, ansembe ali ndi ntchito kwambiri. Ndadzulo ife tinaona kuti ndi udindo wansembe kupinda mawondo komanso kupembedzera. Ndiyadzulo ife tinaona chihema mchipangano chakale komanso chihema mchipangano chatsopano. Nawo mchipangano chakale chidali chinyumba, chiroom. Mulungu ankapezeka malo opatulikitsa kapena kuti malo oyeretsetsa. Malo awa munthu wamba sadali kulowako. Wina akangolowa osakonzeka amafera konko. Ndipo muchihema chimenechi ena mwa ansembe aphada adafera kumeneko. Believer, mpaka ndimanena ine miyezi adusawo, ndinapafukulanso apa kanthawi kena mmene nkakamba za ansembe, kunena kuti idafika pulani ansembe nkunena kuti amene akulowa malo oyera kukapereka nsembe tidzimmanga chingwe, chifukwa mbuyomu amangolowa and zotsatira zake wansembe uja akangoona likasa nkupenya Jehova malo oyera, amauma konko, amafa. Nde wina akati ndikasuzumire, okasuzumira kukhalanso wosalapa, amafa. Wina akati adziwa ikulowa, nanenso ndikaone kuti akupanga chani akuluwa kumeneku, kungolowa ngati ngosakonzeka, maliro. Ndi atakhala pansi ansembe adapangana, no, munthu akalowa kangwa mkulu kati kundalira maonekedwe akupusisa anthu, akuoneka kuti akulowa kumalo opatulikitsa, malo oyera, ali ndi uchimo, akupanga phada, zotsatira zake chihema chikununkha, zotsatira zake ansembe ambiri akufa, zotsatira zake akuphesa anthu ambiri. Timmange chingwe munthu, tikamona zi tidzikoka chingwecho. Akakhala ali moyo adziyankha pogwedeza chingwecho, koma tikachikoka chingwecho ife kumuona lizi, tidzingomkwekwesa, kungomkoka kuti afike kumalo opatulikano. Koma kumalo awa oyeretsetsawa tinkoke ndi chingwe, chifukwa tikati tikamuone ambiri akufa kuti tikamuone. Believer, anthu adauma ambiri plan ya chingwe isadapezeke. Anthu adafako ambiri, ndi ukambadza ansembetu, adafako ambiri plan ya chingwe isadatulukiridwe. Vumbulutso itabwera kuti no, tichite kunjatana chingwe mwendo, nkuti ambiri atapululuka, ambiri atafa, ambiri atamwalira, ambiri miyoyo yawo itapita, chifukwa chakuti ankafika malo oyera ali osakonzeka, ali odesedwa, chifukwa Jehova achita kunena alendo kumeneku iyayi. Ena akangofika kumeneku, amene sadakonzeke, amene sadalape mitima yawo, amene sadayeresedwe, afako. Koma kuti mukhale ndi moyo woyandikira kumene kukupereka nsembe, akhale oyera, akhale opanda phada, akhale opanda chiphamaso, akhale amene mwa iye muli chiyero. Believer, ali ndi ntchito ansembe, ali ndi gawo ansembe. Ndi chipangano chatsopano ife tinaona buku lija la Korinto, chapter number 3, 1 Korinto 3 verse number 16. Baibulo nakuti, "Kodi simukudziwa?" Chichewa china, "Kodi ndinu mbulibe?" Chichewa china, Kodi maso anu sadatseguke kuti inu ndikachisi amene mzimu wa Mulungu umagonera mwa inu? Believer, pali funso pano. Kodi simukudziwa, amama, adada, kodi simukudziwa kuti inu ndiye kachisi mchipangano chatsopano? Mzimu wa Mulungu, ndodo ija idaphuka ija, likasa Jehova amagonera mwa inu. Ndiye vesi namba 17 auchita chenjeza, tamverani: aliyense ononga kachisi, aliyense ophwasula kachisi, Jehova adzamuononga. Dziko langa ndimanena dzulo, ena renga dzimitengo, ena renga dzimiyala, ena renga dzikwanje, aupasula kachisi, aupasula kachisi. Believer, ndi ukamba dza machimo amene kudziko kuno akuchita ndi dzimitengo ndi dzikwanje, aupasula kachisi. Jehova nena kuti aliyense owononga ndidzamuononga, ndidzamuononga. Tayandikisa zinthu zosayenera kuyandikira. Believer, tamvera, mzimu wa Mulungu amagonera mwa inu. Mzimu umagonera mwa inu woyera. Phada lekani, zibwana lekani, chifukwa aliyense wochita phada, aliyense wochita uchimo, Mulungu anena kuti mukuononga kachisi. Jehova sakulekererani, akupasulani, akuonongani. Haleluya! Lero, believer, Mulungu ayikasomawo pa mtima panga. Ansembe ntchito yawo tayiona, nanga ife pa ulendo uwu titani? Titani? Believer, tiwerenge Numeri chapter number 18 chomwe chija, nditikwambira verse number 8. Tiwerenga mojowajowa. Verse number 8, Baibulo ikunena kuti gawo la ansembe, ndikuwerenga beja yopa buku la loyera, akuti Chauta adauzanso Aloni kuti bwa zopereka za kwa ine ndakupatsa, zotsala zimene amasunga, ndiye kuti zinthu zimene Aisraeli amapatulira ine, ndakupatsa. Zimenezi kuti zikhale gawo lako ndi la ana ako, kuti zikhale zanu mpaka muyaya. Wow, wow. Verse number 21, ndikuwerenga mojowajowa. Verse number 21: Ndawapatsa Alevi chachikhumi chilichonse mdziko la Israeli kuti chikhale gawo lawo, chifukwa cha ntchito imene akuyigwira mchihema chokumanako. Kuyambira tsopano Aisraeli amafika pafupi ndi chihema cha msonkhano kuti angachimwe ndipo angafe. Verse number 25: Chauta adauza Mozesi kuti, uwauze Alevi kuti pamene mulandira kwa Israeli chachikhumi chimene ndakupatsani kuti chikhale chigawo chanu, muperekeko chachikhumi pa chachikhumicho kuti chikhale nsembe kwa Chauta. Haleluya, haleluya, haleluya! 27: Ndipo chopereka chanu chanucho chidzawerengedwa ngati tirigu woyamba kucha amene anthu amapuntha. Haleluya! Apanso pali nkhani, mwana Mulungu, believer, apanso pali nkhani, ana Mulungu. Pa ulendowu tili nzochita, pa ulendowu tili mgawo, pa ulendowu chilipo chimene Mulungu akuyembekezera kuti tichite. Pa ulendowu Mulungu aulamulira, pa ulendowu Mulungu aunena tita. Gawo loyamba, tiyeni tiyamvere ansembewa, tiyeni tiyamvere Aleviwa, tiyeni tiyatsatire. Akati pano tiyime, tidziyima. Akati pano tiyende, tidziyenda. Mundimva, mbumba ya Yawe? Makani ayi, kukula mtima ayi. Mulungu akulankhula ndi Moses. Akalankhula ndi Moses, akaruza, tichite. Mulungu akulankhulatu mwa Aleviwa, Mulungu akulankhulatu mwa atsogoleri. Tiyeni timvere pa ulendowu. Osamvera onse dzavuta. Ndiye Mulungu akunena kumbumba kunena kuti ndakupatsani Alevi gawo, muli ndi chintchito ku chihema, ndili ndi mphatso yoti ndikupatseni. Jehova anena kuti zopereka nsembe zina zimene sizimatenthedwa ndikudzininkha kuti zikhale cholowa chanu ansembe. Ansembe, zofuna kufukiza, fukizani; zofuna kutentha, tenthani. Koma pali zina zoti nzosafuna kutentha, malo mwa ine Mulungu, ansembe ndidyereni. Believer, pa ulendo sitimabisa Chichewa. Tainani manena pano, ikamafika apa nkhani yakupatsapatsayi, ambiri pomwepo basi, ndekuti basi uthenga wathera pompo. Koma tamvera, ndikukamba ndinu apa ulendo amene mukupita pa ulendo. Baibulo anena kuti zilipo zina zimene fe timapereka, zimenezo zimatenthedwa, koma zilipo zina Jehova zipereka kuti ndi gawo la ansembe ndi Alevi, ndipo ife tikuyenda ndithu kuti tiatumikire. Believer, ndilise khwerere yawe achitanenetsa kuna kuti malo mwa ine, mvera Aloni, tamvera Mozesi, gawo lina limene mbumba ya Israeli imapatsa ku chihema chokumanako, zimenezo zikhale zanu Aloni ndi ana ako, muzidye m'malo mwanga. Zimenezo muzigwiritse ntchito m'malo mwanga. Ndipo malemba anena kuti zina mwa izo nzokolola, zina mwa izo ndi chuma, zina mwa izo ndi nsembe. Tikazipereka, believer, ndimati nnene poyera pano, tikamapereka kancha chikhumi chathu, sikuti chachikhumicho basamadya Mulungu, ayi. Apatu ndinena mwinafunso ine makhala uli, chakhumichi amadya ndani? Nanga chakhumichi tidzipereka kwa ndani? Chifukwa apapa tachipesa. Ndibwereze, tikuphunzitsa chifukwa takumana nacho ndi chikwangwani kakaka nkachiwiri kankachitatu, sitingapalumphe, tifotokozerane apa ulendo, chifukwa zinthu zina tikukumana nazo munsewumu, mikwingwirima ina imene tikukumana nayo, mwina nkutheka tikuchitanso rambwali, sitikuchita bwino pa zinthu zimene Yawe atipatsa. Ine ndimakhulupirira kuti according ndi Baibulo, kuti chilichonse chimene tili nacho atipasa Mulungu. Ena mukatsogoza maphunziro, ndiye kuti sukuwerengetsera bwino, chifukwa kuti sukulu itheke ndi Mulungu, kuti mudzuke ndi moyo ndi Mulungu. Nchifukwa chache malemba onena kuti mulemekezeni Jehova amene akupasani mphamvu zoonera chuma, amene atha kupereka moyo. Believer, moyo ndiye mpamba, moyo ndi capital. Maudindo tikwafunawa minus moyo, udindo sutheka. Maofesi akuluakulu tikwafuna, ngati palibe moyo sizitheka. Mabanja tikwafuna, ngati palibe moyo banja sitheka. Ana tikwafuna kuti tibalewa, popanda moyo mwana sabadwa. Bizinesi yabwino tikuifunayi, popanda moyo, believer, ndi zero. Now moyo ndi mpamba. Mulemekezani Jehova amene akupatsani moyo, mulemekezeni ndi chuma chanu, mulemekezeni pakumulambira, mulemekezeni pakusunga chiyero, mulemekezeni chifukwa moyowo aupereka ndiye. Believer, palibe chimene ni umachita kuti lero mudzike moyo, palibe, palibe. Enanu kaya muli ndi zitumwa kada kukhapani khapani mphini. Ndimati ndinene pano, si mphinizo, koma Mulungu achita vomereza kuti lerolo mukhale mmoyo lero ndi Jehova. Now akuti timulemekeze, tintamande. Now tikamapereka zopereka zathu, believer, pa ulendono Jehova anena kuti zina zimene ife timapereka amazigwiritsa ntchito ndi ansembe, zina ife zimene timapereka ansembe ndi ana awo amadya, osatinso ndi uchimo ya. Anena Mulungu kuti izi Aroni ndi ana ako zidalisika nazo, izi Alevi adalisike nazo, izi atumiki a Mulungu adalisike nazo. Ndimati ndinene kwa Alevi, tapasidwa gawo. Ndinene ine kwa ansembe, tapasidwa gawo. Zilipo zina zoti tidzipsereza, ziyatsidwe moto, ni nsembe. Zilipo zina, mwana Mulungu tamvera, zimenezo zone kuti muzigwiritsa ntchito. Chimene Yawe anena kuti ichichi nchako, nchako. Chimene Yawe anena kuti ichi chipitirire, chipitirire, chipite kwa Yawe mwini. Kamundimva kaya, believer? Ndimafuna apa pamveke bwino. Israeli, Israeli, tili ndi udindo. Akutiuza apa gawo limodzi la zopereka, chachikhumi chiperekedwe. Believer, Yawe anena yekha, chachikhumi chiperekedwe pa ulendowu. And chachikhumi chikaperekedwa kuti ndi gawo ya Alevi, chakhumi chiperekedwe kwa Alevi, chakhumi chisaperekedwe pena paliponse. Ndimanena ine nthawi ina, wina apereka chakhumi chake, apasa brother wake. Ata, "Chakhumi changa ndikutumizira brother school fees, ndapereka chakhumi." Ayi, ndibwereze pamenepa, chachikhumi sitimapasa anti athu. Mundimva? Chachikhumi sitimapasa bambo athu otibala. "Bambo, ndikupasani chakhumichi." Jehova nakuti chachikhumi chiperekedwe kwa Alevi, ndi gawo lawo chifukwa cha ntchito imene akuyigwira, ndi gawo. Tiatumikire Alevi mchakhumi chathu. Bambo athu tentiapangire bajeti, tentiapatse. Ndi udindo wathu kwasamala bambo athu kani mayi athuwo kaena ndi abale athu. Tiapatse gawo zina zazopereka, tentiapatseni zifundo zimene ife tili nazo, tiatumikire. Ndi udindo wathu kuti bambo amene adatibala asamagone njala, mayi anu asamayende maliseche. Sungagule dresi chachikhumi kuti ndagulira mayi anga, no. Mundimvera Mulungu? Chachikhumi chipite kwa Alevi. Zinthu zina ena atasokoneza, zina sizikulongosoka. Maperekedwe achachikhumi alowa chibwana kwambiri, alowa chibwana bwana, zikuchitika dzaphadaphada. A basi, ndikwatumizira gogo chachikhumi changa. A basi, ndikwatumizira blaza chachikhumi changa. A basi, ndikwatumizira inu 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 inu. Akuti chiperekedwe kwa Alevi. Mukafuna kupereka kwa blaza wanu kapena kwa gogo wanu, fufuzani gawo lina la zopereka. Mundimvana Mungu? Pali zachifundo, mukhoza kwamangira nyumba gogo wanu, mukhoza kwagulira blanket agogo wanu, kaya anti anu, ka sister wanu, atumikirani ndi zimenezo. Koma chachikhumi chokha, chifukwa anena Jehova, believer, si ganizo la munthu, si ganizo lanu and sikufunanso kwanu. Jehova achitanena chakhumi tipereke, tithe tipereke, koma tipereke kuti? Mulungu achita kunena apa, chiperekedwe kwa ansembe. Ndinanena ine chaka chathachi kunena kuti mchipangano chakale mautumiki akuluakulu analipo angati? Atatuwa. Tidali ndi ansembe, tidali ndi aneneri, komanso kudali mafumu. Ndi mwa atatuwa Mulungu adanena kuti chachikhumi chipite kwa Aleviwa, chipite kwa ansembewa, chifukwa cha ntchito imene ikugwirika ku chihema. Na mchipangano chatsopano tili ndi magawo asanu a utumiki nawo amene akutiphunzitsa mawu, amene abusa anu. Mundimva kaya? Muli ndi anthu amene akutumikira moyo wanu pa chauzimu. Agalatiya 6 verse number 6, Bible ndakuti amene amaphunzira mawu adzinchereza mphunzitsi wake ndi zabwino zake zonse. Haleluya! Message iyi amene sali pa ulendo sayimvetsa olo nimanatha, imaphwatchidwa phacha phacha phacha. Believer, sindikusamala and sindikupempha pano, ndikunena choona chimene takumana nacho ndi chikwangwanichi. Tipereke, tipatse. Verse number 21, verse number 21, Numeri 18 verse number 21, Bible linakuti ndawapatsa Alevi chachikhumi chilichonse mdziko la Israeli. Andani? Mulungu. Haleluya! Atumikireni, atumikireni ndi tithe yanu, apatseni. Anena Mulungu, tidzachita mawu moyenerera. Apatseni. Ndikudziwa ndithu kutinso kumtundu kwanu kuli mavuto, ndikudziwa ndithu kuti bajeti anu mukayipanga sizikugwira, koma ndimati ndinene pano, chachikhumi ndi mtengo wapakati. Ukadya mtengo wapakati umavutika, umakulukutika. Moti ambiri akukulukutika, akumadabwa zimene zibwanji, zimene zibwanji. Believer, tili ndi anthu ifopwera mapiri, dzima intercessor dzikamapemphera riyamando robo rapapapa, koma rambwali pa chachikhumi and samapereka. Tili ndi anthu ife pa maudindo wodalirika ku church, koma chinzimu chawo nchakudya zonse, sampatulira Jehova chakhumi. Believer, ndimati ndilisekhwerere pa ulendo, tisowe kopereka chakhumi. Pa ulendo tichipereke chakhumi kwa Alevi. Pa ulendo Jehova achitanenetsa ndi gawo lawo. Pa ulendo achitanenetsa nacho chipangano chatsopano nakuti amene amaphunzira mawu adzinchereza mphunzitsi wake ndi zabwino. Mumachereza phunzitsi anu aja. Mukamati mumandidalitsa, mukamati go deeper, mumatengako nthawi kachezera ndi zabwino zanu? Believer, muli mdzabwino lino, muli mdzabwino. Ena zabwino zanu ikhoza khala mazira, ena zabwino zanu ikhoza khala nkhuku, ena zabwino zanu ikhoza khala chimanga, ena zabwino zanu ikhoza khala ndalama, ena zabwino zanu ikhoza khala nthuthumula, ena chabwino chanu ikhoza khala galimoto. Achezereni, achezereni, achezereni. Believer adzitumika kugona njala, adzitumika kusowa zovala, adzitumika kusowa kudzisamalira. Atumiki ena kumaoneka ngati kasing'anga kamankhwala kaja, akamati haleluya, Ambuye ngabwino, nikumati aa, Mulungu akumtumikirayo ndi ure umphawi, kukulukutika, kukungudzika. Mtumiki believer, tili ndi gawo, tili ndi udindo kuwachezera, tili ndi udindo kuima nawo, tili ndi udindo kwasamalira, tili ndi udindo kuchita nawo, tili ndi udindo. Jehova nakuti ndi gawo lawo, ndi gawo lawo. Kaya chachikhumicho ndi 1000, apatseni, ndi gawo lawo. Kaya chachikhumicho chakwana miliyoni, apatseni, ndi gawo lawo, ndi gawo lawo, apatseni. Apa ulendo ndimvereni, osapanga mistake dala, osapanga mistake dala. Apatseni Alevi, apatseni Alevi anu, ima naone, avekeni Alevi anu, avekeni. Ndi akunena kuti nawonso olandira chachikhumiwo akuti adzipereka chachikhumi pa chachikhumi. Adzitumiki, ndinene poyera pano, ndinene poyera pano, mukamalandira chachikhumi, inu Alevi, mukamalandira chachikhumi musadyeretu chonse. Nanunso akuti muchose chachikhumi pa chachikhumicho, muperekenso kwa patsogolo. Mchipangano chakale ndimati ndilisekhwerere, inu mukalandira chakhumi nanunso mupereke chakhumi, meaning palibe munthu amene samapereka chakhumi pa dziko pano. Abishopo, tandimverani, nanunso mukusweka opereka chachikhumi kwa bishopo nzanu, kaya ndi wampingo wanu, kaya ndi wampingo wina. Nanunso mupereke chachikhumi kwa Mlevi wina wapatsogoloyo. Koma mukangogwira zonse kuumbudza, mupalamula. Bishopo wanji osapereka chakhumi? Mbusa wanji osapereka chachikhumi? Mneneri wanji osapereka chachikhumi? Mukalandira kuchokera kwa Israeli, akuti mukasonkhanitsa nanunso muchose 10%, muperekenso kwa wina. Pasaninso ni mtumiki nzanu, pasaninso ni mbusa nzanu, pasaninso ni patsogolo panu, pasaninso ni kwa wena, akuti Mulungu pamenepo adzapitirizabe kukudalitsani. Enanu mukangogwira zonse kudyeratu, zotsatira zake mwadzala kusapasidwa chakhumi. Agalatiya 6 verse number 6: amene amaphunzira mawu adzinchereza mphunzitsi wake ndi zabwino zake. Verse number 7: musanyengedwe, Mulungu sanyozeka. Chimene munthu akuchifesa, chimenecho adzatuta. Modziwa anthu ena adafesa kusapatsa. Ndinene ndi adzitumiki ena samapereka chachikhumi, ndiye kuti mukudzala kusapatsa, zotsatira zake chakhumi simudzilandiranso. Alevi, Alevi, nene ndi inu ngwazi za Yehova pa ulendowu. Jehova lina kuti nanunso mudzipereka pa ntchito zanu, kapena mukasonkhanisa zimene mwalandira kuchokera kwa ena, nanunso mudzipatulako chachikhumi. Osamangodya zonse ndi mtengo pakati, mukhala maliseche. Osamangombudza zonse ndi chiwanda chodya zonse, chisapezeke mwa Alevi. Onetserani chitsanzo kuti nanunso mupereka, onetsani chitsanzo kuti nanunso mawu Mulungu mmatsata. Palibe amene ali pamwamba pa onse ayi. Aliyense pa ulendowu, kandi a bishop, kandi abusa, kandi area pastor, kamu ndi dindo wanji, kama kutchulani ndani, kandi ndinu bambo mfumu, aliyense akuyenera kuti apereke chakhumi pa zimene iye alandira, kandi kumunda, kandi pa zoweta, kandi ndalama za kuntchito, salary, kandi za bizinesi. Aliyense apereke, apereke, apereke mpaka na ulendo tidalitsika, tumva kukoma kwambiri. Koma tikakhala rambwali, tikulukutika, tidzuluma mano, moti tiyenda okungudzika. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndikulankhula ndi wina samapereka chakhumi koma ali pa ntchito. Mwezi uno lonse bajeti yangathina, bajeti yangathina, ndipo idzi kuthinadi, idzi kuthina kwambiri. And Mulungu samaluza pene manena pano, Mulungu samaluza. Idzi kuthina, ayi imeneyi ndikokere apa. Chifukwa chacheto dzifuwa dzina sidzikuchoka, dzimfine zina sidzikuchoka. Nimanena pano, ndalama yonse nguthera kuchipatala yonse, kungolandira atambwali onse osopereka ma tithe kwa Alevi, kungolandira vara kunyumba kwanu, nyumba ijasasuka. Anti ako apanga zakuti, o brother wako apanga zakuti, wakuti wako apanga zakuti, ah, wina wake amangidwa, wina waje tapanga mori, ndalama yonse kutheratu kupambana pa chachikhumi. Hagaya kuti bwa mmayika matumba oboka. Munthu osapereka chakhumi, ndalama zachi amayika matumba oboka, akuti mphepo imabwera, zili ngati zinthu zili m'manja koma sudaziyike chitetezo. Akuti mphepo imabwera nkudzadzipepesa phe zonse m'manja mwako kupita, and zogula zako osaoneka. Ndikukamba ndi wina, salary yake ya Juni imene yathera sakudziwanso, yatha yonse. Akamakhodi uno achatibera, akamawerengesa, oh, ndagula chakuti pano alibe kusakasaka ngongole. Ndimati ndifunse, mmapereka tithe? Mmapereka inu? Chuma chanutu chilibe chitetezo. Nchifukwa chake zogulagula zanu zimakhala zopandanso dongoso. Nchifukwa chake mukaona chilichonse mumafuna mugule, mmagula chisipayala cha galimoto, galimoto youlibe bwanja. Ati ndikadzagula ndingoguliratu theyala zona. Ati ndapeza pampu, ndanguyiguliratu, ndayiona kuchipa pampu ya galimoto, ndangoguliratu. Uli nayo galimoto? Ati koma yachipa. Mudzafa cha munthu isapereka uyu, nzeru pachuma alibe, alibe nzeru pachuma, and sadziwa kusunga, sadziwa kusamala, and sapanga budget, amagula chimene akumana nacho. Believer, ndimati lisekhwerere, pereka tithe kuti Jehova kuthandize kupanga budget, kugula zinthu zimene zili zosowa moyo wako. Koma ngati sumapereka kwa Alevi, zimatha ndalama ngati chani, kutha ngati tomato. Ambuye akulankhuleni. Peza wina agula filisesi wa malambe, wina agulanso, wina ati wabwemba. Inu ndalama zathera pati? Nyumba chakudya mulibe, zatha. Tindangoguliratu mablanketi ndi Juni, nangoti mablanketi okwana ngati mablanketi okwana 6. Pano tili panthu angati? Ati pano tili panthu atatu ndi 6 wa basi, tangosungirabe kuti mwina mphepo ikhoza bwera double. Zina zinkusapatsa chakhumi, nzeru pachuma tilibe. Haleluya! Tiyeni tonse timvere Mulungu pa ulendo. Palibe bwana mkulu, palibe wapamwamba kuti ine sinimapereka chakhumi kwanga nkumangodya, kulibe. Mawu amutilondole. Atate, mdzina la Yesu, zikomo chifukwa cha mawu anu azopereka. Ngopweteka ku dziko kuno, koma tanenabe takumana nawo pa ulendo onga chikwangwani. Munthandize mwana wanu uyu, ndi tambwali kopsa uyu. Uyu amadya zonse, uyu samva mawu anu. Nthawi zonse akamva chopweteka, amamva kupweteka pa mtima pake, ah, no, ndisamapereke. Koma zotsatira zake, zinthu zake zikuuma kwambiri. Tate, nthandizeni ayambe kuchita mawu kuti mu ulendowu aumve ukoma. Mdzina la Yesu era mtima, tankhe kuti amen and amen.